Puji-pujian mardongan mauliate ma Tuhan, dipasahat nasa rohanami di bagasan manogot on. Ala mangkilala dope hami di angka denggan ni basa naung dilehonMu tu hami, na mangaramoti hami Tuhan, na mandongani jala na manogu-nogu hami di pardalanan ni ngolunami sian ari-ari naung salpu i sahat tu tingki on. Di bagasan ni amanami naung saur matua, i ma Ompung Nami Nadia, na parjolo jala Ho Tuhan sian tonga-tonganami. Ale Debatanami, di bagasan manogot on, i ma amanami naung saur matua on, i ma laho mompo. Asa mangido ma hami tu Ho Tuhan, di ulaonnami, asa Ho ma tongtong na mandongani, na mangajari hami, asa boi sude marlanjut ulaon i sahat tu na mangujungi. Ulaonnami di bagasan tingki on pasahat hami ma Tuhan tu adopanMu, asa tiroi hami marhite-hite Tondi na sian Ho i. Urasi ma Tuhan dosa nami na godang i. Maradophon dongan nami jolma, pargogoi ma Tuhan maradophon Ho. Asa tama dope hami Tuhan, gabe na borong ni pasu-pasu na naeng sipalumehononMu tu hami Tondi Nasadesa i. Holan mangasahon Kristus Jesus, Anak haholongan ni rohaM, naung mate tumophop hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Surgo do ale-alenta, na burju roha situtu. Tiga di banua tonga, donganta na tongtong burju. Jesus i tongtong ale-alenta i. Puji-pujian mardongan mauliate ma Tuhan, dipasahat nasa rohanami di bagasan manogot on. Ala mangkilala dope hami di angka denggan ni basa naung dilehonMu tu hami, na mangaramoti hami Tuhan, na mandongani jala na manogu-nogu hami di pardalanan ni ngolunami sian ari-ari naung salpu i sahat tu tingki on. Di bagasan ni amanami naung saur matua, i ma Ompung Nami Nadia, na parjolo jala Ho Tuhan sian tonga-tonganami. Ale Debatanami, di bagasan manogot on, i ma amanami naung saur matua on, i ma laho mompo. Asa mangido ma hami tu Ho Tuhan, di ulaonnami, asa Ho ma tongtong na mandongani, na mangajari hami, asa boi sude marlanjut ulaon i sahat tu na mangujungi. Ulaonnami di bagasan tingki on pasahat hami ma Tuhan tu adopanMu, asa tiroi hami marhite-hite Tondi na sian Ho i. Urasi ma Tuhan dosa nami na godang i. Maradophon dongan nami jolma, pargogoi ma Tuhan maradophon Ho. Asa tama dope hami Tuhan, gabe na borong ni pasu-pasu na naeng sipalumehononMu tu hami Tondi Nasadesa i. Holan mangasahon Kristus Jesus, Anak haholongan ni rohaM, naung mate tumophop hami, martangiang hami tu Ho. Amen. I ma di parmompo ni damang amanta, Sintua J. Nadeak, di ari Sabtu tanggal 1 Juli taon 2023. Tarsurat ma i di Jesaya bindu 56 ayat 1, songon on ma hatana di bagasan. Songon on do hata ni Jahowa: Radoti hamu ma uhum, jala ulahon hamu hatigoran, ai jonok nama asa ro hatuaonku, jala papataron hatigoranku. Bahasa Indonesiana didok, berfirmanlah Tuhan, taatilah hukum dan tegakkanlah keadilan. Sebab sebentar lagi akan datang keselamatan yang daripada-Ku, dan keadilan-Ku akan dinyatakan. I do sahatna, taulahi martangiang. Mauliate ma Tuhan dipasahat nasa rohanami, mulai hami Tuhan ro marsomba tu adopanMu. I ma di bagasan sadari on, ulaonnami na naeng siudutanami do Tuhan. Adat ni habatahon na naeng siulahononnami annon di alaman. Mangido hami tu Ho ale Jahowa Debatanami. Godang do Tuhan sipangidoannami di bagasan tingki on, di na laho maralaman amanami on annon, di parsaurmatuaon ni Ompu Maguna Diakon. Pos do rohanami, hami saluhutna pungu di bagas ni amanami on, asa di sude ulaon, pasahat hami ma tu tanganMu na badia i. Ho ma Tuhan, na mangalehon angka na pinangido ni rohanami. Tarlumobi ma Tuhan di cuaca mangido hami tu Ho ale Tuhan. Marsomba hami tu Ho, asa lehon ma Tuhan cuaca na denggan dohot na tiur. Nang di angka pangkataion na marhulahula boru, di na laho udutannami annon Tuhan, tongtong ma ajari hami, lehon Tondi Porbadia tu ganup roha dohot pingkirannami Tuhan, ganup marsadasada na marhula boru, na mardongan sahuta dohot na marhuria. Asa di bagasan las ni roha, di bagasan dame hami pataruhon amanami on tu inganan parsatongkinan i. Tambai Tuhan haporseaonnami maradophon Ho. Unang dao Ho Tuhan sian hami. Tongtong lehon dameMu, lehon TondiMu. Asa gabe TondiMu ma Tuhan marmudu-muduhon ngolunami nang tu angka ari na mangihut. Ale Debata, Debata Jahowa, parasi roha jala pardenggan basa do Ho. Ndang adong na so tarpatupa Ho. Tangiang pangidoannami naung pinasahatnami tu adopanMu. Rade do i saluhutna di tanganMu na sun badia i. Urasi ma Tuhan dosanami na godang i maradophon dongannami jolma. Asa tama hami Tuhan, gabe habaoran ni pasupasu dope na naeng silehononMu tu hami ganup marsadasada. Holan mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami paidua pangamunan, palua ma hami sian pangamunan. Ai Ho do harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, na mangaramoti hita olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Samuan upa singkophon sahat tu tapasahat tu inganan parsatongkinan i. Antong, paima so sahat tu ulaon i amang, mangolu ma jo hamu pangoluan ni roha sitongkin i amang, asa pasahat hami panjouonnami on di angka hulahulanami. Pasahat hami ma partingkian on di hamu tulangnami parboru. Sonari ma antong tutu roha ni tulangmu Tampubolon. Laengku na burju, i ma na laho pasahathon ulos parsirangan. Anggiat ma lae gabe manaputi na uli ma tutu on, manaputi na denggan di saluhutna pomparanmu. Asa ditongos Debata tu saluhutna pomparanmu angka las ni roha tu joloan on. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami tulangmu ma ulos saput on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi ulos parsirangan, ulos saput sian tulang. Baik pe di hamu angka berengku dohot ibeberengku. Tangkas do diboto hamu laengku na burju do. Paradat pangidoan nami tulang tu hamu saluhutna berengku dohot ibeberengku. Ihuthon hamu, ihuthon hamu laengkon na burju tu na markeluarga, na burju di paradatan. Jala hatangku tu hamu angka berengku dohot ibeberengku, tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian, dapotan pansamotan. Ia tu dolok hamu dapot mual na tio, tu toruan antong dapot arta na lomak. Sahat-sahat ni solu ma sahat bontean. Sahat ma saluhutna hamu angka berengku dohot ibeberengku tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hata. I ma di pinomparmon saluhutna. Alai andorang so hupasahat hami paramangmu sian Jakarta. Dijumpai do hami dison dongan tubuna dohot iboto Amang Esra. Molo pe ndang pajumpa badan, pajumpa ma dohot tondi. Jadi namboru na burju, songgop do roha, songgop situtu roha. Alai ndang lomo, ndang lomo nami, ndang lomo ni pinomparmu. Songon i ma huroha partingkian. Songon i ma do huroha sibadan na ro tu ho. Alai marnasib do hita, nunga boi ibana mangempas. Boi ibana mangempas. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga sirsir sude. Jadi di hamu angka bere, boru dohot ibebere nami dison. Nangkining hubege hami songon sian hata ni ompungmuna marga Tampubolon, na burju do molo bapakmuna. Hami boi ma i huhatindangkon hami bahwa hami hulahulana. Manang na ise pe sian pomparan ni Ompu i na marhata boru, bere, ibebere, tetap do hadir bapakmuna. Molo so adong pe sibahenon tinaga, i do hita na mangolu. Jadi na hupangido tu hamu saluhutna, unang marimpar tong. Ala boru Pasaribu do omakmuna on, ndang hobasanmuna be asing-asing ni marhata be. Ingkon sarupa do bahenonmu. Molo hulahula ni bapakmuna on, hulahulamu ma, tulangmu ma. Bapakmu ma hami, tulangmu ma hami. Marpesta sogot artina marga Sagala hobasanmu ma i. Marpesta balawa mangihuthon omakmu, hobasanmu ma. Unang holan ulaon ni hami marga Pasaribu diulahon hamu. Jadi lae nami on songon i do na saleleng on. Molo adong ulaon ni na marhata khusus Lelog sekitarna, tetap do hadir lagi. I ma na hupangido hami sian hamu. Ito na burju tu hulahula mandok, ala nunga be termasuk saur matua ho. Molo sitinggalhon alang do ho nian, patupaon nami ma ulos tujung. Alai on ndang ulos tujung be goarna. Sampe tua ma. Nunga martua ho, marpahompu ho sian anak, marpahompu ho sian boru. Hatuaon ma i ho i namboru. Hatuaon ma i ho ito. Las ma roham di pinomparmon. Nangkin patujolo ni hata sian hami hulahula. Molo pe tung songon i parlao ni hela nami on. Boha baenon. Sandok bereng ma pinomparmon, atur ma denggan. Saleleng mangolu ho. Pasahat pamatang ma sampe tua tu ho. Asa martua ho. Asa martua ho mangihuthon angka pinomparmon. Las ma roha ni boru nami, las ma roha ni ito, las ma roha nang tondi mate. Ulos sampe tua, marhite-hite ulos tua on, dipasahaton nami tu ho, las ma roha ni boru nami. Tidak perlu waktu. Jadi hupasahat hami ma ulos sampe tua. Asa tombak ni Simalungun ma, tombak ni Tigaras. Sai ma na lungun tu ho, sai ho ma. Ima tutu. Ate da, holan i ma sidohonon nami. Jadi tamba na saotik nari, rohamu. Adong do hata ni natua-tua na mandok, tatap ma do tajomna, ringan tabi do guru. Jadi dung rinta hamu, adong ma rim ni gugu nangkin. Ingkon na marsiamin-aminan do iba songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di ulian. Marsiamin-aminan ma hamu, marsitungkol-tungkolan, baru pe asa adong dos ni roha. Ate. Jadi pola songon hata sian hami. Songon i ma songon hata sian hami, hula-hula ni lae nami on. Lumobi ma di hamu tulang nami, tulang nami na burju. Nang songon i tulang nami raja i Pasaribu. Nunga maria-ia marlas ni roha daging dohot tondi nami. Raja nami, raja na bolon. Angka palang pasu-pasu i hujalo hami. Sian Amanta Debata marhitehon hamu saluhut. Molo tung songon on pe dibereng hamu hami raja nami. Mangido marsak roha nami diparboha di damang on. Boha ma dohonon. Songon i ma daging on mangkatai. Lungun do roha. Alai na pos do roha nami, pasahat hami diri nami tu Debata marhitehon hamu tulang nami dohot ompung nami. Boan hamu hami tulang di bagasan tangiangmuna. Asa jumpang tutu songon nidok ni natuatua i. Timbo tiang ni ruma, tumibo tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni damang on, sai tumumpu ma di hami kasujud na umposo. Raja nami, raja bolon tulang. Ndang di hamu hula-hula nami Pasaribu. Na mauas do hami dipasu-pasu. Di jolo ni jabu on, pasingkopmuna raja nami, pasu-pasumuna di hami. Na pinupus ni tondimuna on. Molo tung songon i pe hata nami, hata mauliate do pasahat hami. Di bagasan tingki on raja nami, pandoshon hami ma. Molo tung pe na hurang komunikasi hami, paidua ni suhut tu hami. Na nihaporseaon ni dainang on. Tangkas hatahonon nami di bagasan tingki on. Dung simpul tapataru tulang. Na pinupus ni tondimuna on. Tu inganan pasatongkinan i. Patangkokhon nami do hami di jabu nami, raja nami. Asa tongtong sahat pasu-pasu i di tonga ni ngolu nami. Antong di saluhutna pasu-pasu na pinasahatmuna di hami. Marhite ulos saput. Sai manaput na uli na denggan ma tutu di hami. Nang songon i ulos sampe tua, raja nami. Anggiat ma tu joloan ni ari on, pendian saurmatua dainang on. Pamudu-muduhon hami angka pinomparna on. Sai dongan nami ma tutu sahat tu na saurmatua songon tangiangna i. Dohonon ma tutu songon hata ni natuatua. Dolok ni Siampalu ma parasaran ni leang-leang. Horas ma hami tulang, ompung, na manjalo ulos saput dohot ulos sampe tua na pinasahatmuna. Lam tu gandana ma pasu-pasu di hamuna mangalean. Ima tutu. Songon i. Raja Parlata na deak na gabe. Daompung Raja Parlata na deak na mangalap boru ni raja i, i ma boru Baringbing, sian Baringbing, Kecamatan Sigumbar. Anak ni Raja Parlata i tolu, siahaan ma i Raja David Hugambiri na deak na mangalap boru ni raja i, boru Sitorus sian Sitangkola. Daompung on ma na gumomparhon natuatua on, naung saur matua on. Anakna sipaidua i ma Raja Samuel na mangalap boru ni raja i, boru Silaen, sian Silaen. Gabe do na mangraja, inang soripada jala mamora. Anakna sipaitolu i ma Raja Enos Parandurung na deak na mangalap boru ni raja i, boru Hutagaol sian Kecamatan Sigumpar. Gabe do on raja nami jala mamora. Ia anak ni Raja Parlata siahaan i, i ma Raja David Hugambiri na deak. Anakna onom, boruna onom. Anak siahaan i ma Ruben Pungka na deak manang Ompu Sibangun. Mangalap boru ni raja i, boru Nababan sian Sipapan. Gabe do on raja nami jala mamora. Anakna sipaidua i ma Dongan na deak manang Ompu Sidince. Mangalap boru ni raja i, boru Sitorus dohot boru Silalahi. Gabe do on raja nami jala mamora. Anakna sipaitolu i ma Ette na deak manang Ompu si Titus, ma Ompu si Titin, mangalap boru ni raja i, boru Tanjung. Gabe do jala mamora. Anak sipaopat i ma Bongit na deak manang Ompu Sonang. Na mangalap boru ni raja i, boru Hutahaean sian Laguboti. Gabe do on raja nami jala mamora. Anakna sipalima i ma apala na tumubuhon damang naung saur matua on, i ma Gotam na deak manang Ompu si Binur na deak. Na mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon, i ma sian Huta Nagodang, Kecamatan Silaen. Anakna sipaonom i ma Jonas na deak manang Ompu Sibalonggu. Na mangalap boru ni raja i, boru Silaen sian Silaen. Gabe do on raja nami jala mamora. Boru ni Parlata na onom i, siahaan ma i na marhamulian tu Huta Nagodang Silaen, tu marga Silaen. Gabe do on raja nami jala mamora. Sipaidua i ma na marhamulian tu na pitu pulu Lumban Pinasa. Gabe do on raja nami jala mamora. Sipaitolu i ma na marhamulian tu Lumban Tongatonga na pitu pulu. Gabe do on raja nami jala mamora. Sipaopat i ma na marhamulian tu Lumban Tajur Sitorus. Gabe do on raja nami jala mamora. Sipailima i ma na marhamulian tu amangboru nami Sitinjak, i ma tu Laguboti. Gabe do on jala mamora. Sipaonom raja nami, boru ni Pallata i, i ma na marhamulian tu huta na godang Silaen, gabe do jala mamora. Amanta raja, inang na mora i, ia damang na tabaru-baru na saur matua on, nasida na marhahamaranggi. Opat ma anak, lima ma boru. Amanta raja, inang na mora i, ia siangkangan anak ni Ompu Sibinur na deak, i ma na tabaru-baru apala di tingki on, na mangalap boru ni raja i boru Pasaribu sian Haunatas, Kecamatan Laguboti. Gabe do on raja nami, i ma natua-tua nami na saur matua on. Anakna sipaidua, i ma Amanta Toni, na mangalap boru ni raja i boru Pakpahan sian Samosir. Gabe do on jala mamora. Amanta raja, inang na mora i, nuaeng sahat ma partingkian, i ma di jujur ngolu ni damang naung jumolo saur matua on. Ia damang on tubu ma on di tanggal 4 di bulan 12 di taon 1956. Jala digoari ma di sihaetehonna Juara na Deak. Marhasohotan ma damang on, i ma di taon 1978, dohot boru ni raja i, i ma dainang boru Pasaribu na sian Haunatas. Dipasu-pasu Tuhanta do amang raja, inang na mora i, maranak marboru, marpahompu di anak, marpahompu sian boru, sahat do na saur matua damang on. Monding ma damang on di tanggal 27 bulan 6 di ari na salpu. Alai dibasa-basa Tuhanta do torop ianakhon nang boruna. Jala patorangonku ma songon anak siangkangan ni damang on. I ma I ma Parlin na Deak na mangalap boru ni raja i, boru Aritonang Simaremare. Dibasa-basahon Tuhanta do dua dakdanak sada anak, dua boru sada anak, tolu dibasa-basahon Tuhanta. Di anakna sipaidua, i ma Jauhari na Deak manang Amat Teresia. Dibasa-basahon Tuhanta do sada boru, asi ma tong roha ni Amanta Debata, dilehon ma angkup antong nang ibotona. Mangalap boru ni raja i boru Siringoringo. Ia anak sipaitolu, i ma Juanda na Deak manang Ama Diamora Uli na Deak. Na mangalap boru ni raja i, i ma boru Marbun. Dibasa-basahon Tuhanta do dua anak sada boru. Asi ma tong roha ni Amanta Debata, lam ditambai ma di nasida anak dohot boru. Ia anak sipaopat, i ma Jepri na Deak. Na mangalap boru ni raja i boru Naibaho. Mangido do hami tu sahala ni amanta raja na liat na lolo, anggiat dilehon Amanta Debata i ma di anak ni damang sipaopat on anak dohot boru, asa adong donganna saur matua tu tu joloan ni ari on. Ia boru ni damang on, siangkangan i ma binur na deak manang na joslan na marhamulian tu laenami marga Nainggolan Lumban Raja. Dibasabasahon Tuhanta do di ibotonami on tolu ma anak, dua boru. Ia di ibotongku sipaidua, Bulan na deak manang na i Glory, na i Febri, na marhamulian ma on tu laengku marga Panjaitan. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada anak, sada boru. Di ibotonami sipaitolu, Lia boru na deak, na marhamulian tu laengku marga Malau. Dibasabasahon Tuhan Debata do di nasida sada boru. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, dilehon ma antong angkup nang ibotona, asa adong tamba ni las ni roha tu angka joloan ni ari on. Di ibotongku sipaopat i ma Donita na deak, na marhamulian tu laengku marga Panjaitan. Dibasabasahon Tuhan Debata do sada anak. Mangasi ma antong Amanta Debata, dilehon ma antong angkup nang ibotona. Amanta raja, inang na mora i, ia gomparan ni damang naung saur matua on, i ma pahompu sian anak pitu, pahompu sian boru sia, tamba ni anak dohot boru, pungu ma saluhutna hami 24 halak. Amanta raja, inang na mora i, mangido hami di tangiangnami nang di tangiangmu, asa boan hamu saluhutna pinompar ni damang naung saur matua on, asa dilehon Tuhanta di nasida tamba ni angka parpinomparon, dilehon Tuhan nang bisuk hapistaran, dilehon hahipason nang sada ni roha, anggiat tu joloan on lam martambatamba las ni roha di saluhutna pinompar ni damang naung saur matua on. Suang songon i do ndang lupa hami di juara na torop, na liat na lolo, atik tung beha di tingki ngoluna, godang angka hata na mambahen hansit rohamuna, na mambahen hansit nang rohanta, mangido hami, maaphon hamu ma sian bagas rohamu. Jala molo tung adong diboto hamu songon utang ni natuatua on, rade do hami rajanami laho patotahon i. Suang songon i molo tung adong nang singir ni natuatua on, rade do hami rajanami laho manjalo. Tarsongon i ma songon jujur ngolu ni damang naung saur matua on. Mauliate ma di punguanta, di situan na torop, tarlumobi mauliate ma di Tuhanta. Boti ma hupasahat hami ma tu hula. Saluhutna ma hamuna hulahulanami, tulangnami Tampubolon, hulahulanami Pasaribu, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na martinodohon, hulahula naposo. Mauliate ma rajanami, raja ni tulang. Hubereng hami rimpas do hamuna ro mangadopi i ma ulaon parborhat ni babanami on. Mangido hami tu hamuna saluhutna, asa tong boan hamuna hami bona hasuhuton. Ulang songon i ma hami nang marhahamaranggi, asa mardalan ulaonnami on rajanami denggan dohot mardame. Mandok mauliate ma hami sahali nai tu hamuna saluhutna. Sai boti ma hami. Hupasahat rohanami di hamu saluhutna, lumobi ma di hamu pandenami. Di bagasan tingki on, di naung gondang hami hamu laho patulushon pasingkophon las ni rohanami, marhitehitehon ulaon las ni roha di naung saur matua damang na huhaholongi on. Antong, naeng marempas ma hami amang pandenami, andorang so ibashon hami sibasonnami, Parjolo ma jolo alualuhon tu Amanta Debata sitompa langit dohot tano dohot nasa isina, tu Amanta Debata Raja, Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Alualuhon damang ma. Sahat ma tutu alualu nami, pande nami marhite hulahulamuna i. Di bagasan tingki on pe, aut tung dia do na hurang lobi di pangkataion nami, di panortor nami, di pangurdot nami, marulokhon saluhut angka na huparsangapi hami. Lumobi ma tahe hulahula nami nang amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Anggia sai marpalumpaki sahala nasida maradophon hami angka na hinongkopna di bagasan tingki on. Alualu damang ma tu sahala ni amanta raja, inanta soripada. Mauliate ma pande nami. Didok natuatua asa Sianjur mula mula huta, mula ni huta hatubuan, mula hatubuan ni anak nami, songon mula hatubuan boru na pantas marroha. Asa marmula gabe marmula horas, baen damang ma gondang mulamula i. Mula horas di hami saluhutna pande nami. Asa liat ma pasupasu di hami saluhutna pinompar tinadingkon ni damang on. Songon hata ni natuatua na mandokkon, binuan ma tanduluan, binatu binapasu. Mangaliat ma hami tutu jangka pasupasu na hujalo hami. Baen amang gondang liat i asa las hami ma mangasung ngolu nami.